Yang namanya hidup itu kan emang kita butuh ini, butuh itu. Kalau kagak ada kan ya kita minjem dah, minjem sono, minjem sini lah. Kagak dilarang lah, boleh-boleh aja yang namanya minjem. Ya kalau kita udah ada kan kita ganti. Ya begitulah yang namanya manusia, ada kekurangan, ada kelebihan. Seperti sebuah lagu yang kemarin gua tonton, film India, "जब हम जवां होंगे". Sedih banget. जाने कहां होंगे, लेकिन जहां होंगे वहां फरियाद करेंगे, खुशियां करेंगे. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buset, senang banget. Ngopi ngerokok. Utang sama gue udah kagak pikirin ya. Hai. Yang bener lah, wae. Lah kan dateng lo kan bye-bye. Assalamualaikum artinya udah bye-bye, bye. Dari rumah gue udah kesel. Eh, ngeliat lu kesini tambah kesel lagi gua. Kesel apaan yang lu keselin? Lu enak-enakan. Ngopi, ngerokok banyak. Utang sama gue lu kagak pikirin. Santai, bro, lah gua aja yang utang santai, apa lu yang lagi ngegas? Buset, bukan begitu maksud gua. Yang namanya utang mah kudu bayar. Kalau lu kagak bayar, gua tagih lu di akhirat. Lu jangan akhirat, bang. Lah emang apa? Kata guru gua, kalau kita nih ngutangin, kita ngasih utang sama orang nih, ya. Selama orang yang kita utangin itu belum bayar, itu namanya sodako. Itu kan kalau ngutangin. Ini mah lu ngutang. Iya. Hah? Gimana sih lo? Kalau yang namanya gua utang kan gua belum bayar nih. Iya. Berarti lu dapat pahala sodako. Makanya gua nggak buru-buru bayar utang sama lu. Takut sodako lu habis. Sodako yang mana? Lah itu utangnya sama gua. Itu kalau gua ngutangin. Lah, Ini mah lu datang ke rumah gua, katanya lu lagi kesusahan, belum bayar listrik. Nah, gua kasih tuh buat bayar listrik, bukan gua ngutangin, lu ngutang sama gua. Utang mah kan sah-sah aja menurut negara dan menurut agama. Ya sah, tapi bayar kudu. Lah iya, udah pasti dibayar, baik lagi kan gini, Bay. Lu jarang ngaji sih masanya, makanya ngaji, bang. Iya, Ini bagaimana? kata ustad gua, yang namanya orang itu memudahkan urusan orang lain akan dimudahkan urusannya sama Allah. Lah iya, kemarin kan lu lagi susah, ya kan? Lu lagi sempit. Iya. Nah, gua mudahin tuh urusan lu. Nah, sekarang gua lagi susah, lu mudahin dong urusan gua. Allah yang mudahin, bukan gua. Ustad, Allah yang mudahin, bukan gua. Lu bagaimana urusannya sih? Masa iya gua nagih sama Allah? Lagi lu di bang utang masa gitu, negara aja utangnya banyak, santai aja tuh. Buset, nih anak ya. Lu yang bener. Negara mah kagak ada urusan. Lu yang utang sama gua. Ya berapa duit sih utang gua ya sampai segitu anunya lu? Lah kemarin itu si Udin, gua utang sama dia ya, dia kagak tagih-tagih sampai sekarang. Oh, dia kagak tagih? Kagak. Utang apaan lu? Utang janji. Ya utang janji nagihnya bagaimana? Ini mah lu utang duit buat bayar listrik, katanya 300.000, gua kasih. Nah, sekarang gua di rumah kagak punya beras. Nah, sekarang mari lu bayar dah. Begini, bang, makanya kan gua bilang jadi orang mau baik, biar kata kita susah banget kudu pinter, sering baca. Sering lihat. Sering gua ngeliat. Lihat pelajaran-pelajaran, Bang. Sering. Itu bayang nama nggak tahu sih. Ini sejarah ngutang, lu tahu nggak? Iya. Dari zaman kolonial Belanda, iya, sampai kita merdeka. Gua kemari mau nagih utang, bukan pengen dengerin cerita perang sama Belanda. Ini kan masalahnya masalah utang, ini jadi gua ceritain dulu masalah utang. Iya. Tahu namanya dari zaman Belanda sampai merdeka, sampai zaman reformasi, sampai sekarang, itu yang namanya ngutang itu kagak bayar. Yang namanya utang, kagak bayar. Kalau bayar, kagak ngutang. Gua kagak mau tahu urusan dah. Ini hari pokoknya lu kudu siapin duit 300 ribu sesuai utang lu sama gua. Emang buat apaan itu? Lu jangan pakai tanya, itu urusan gua mau buat maksiat kek, yang penting urusannya lu bayar. Ya udah. Sekarang begini, Bay. Utang gua kan 300 ribu. Iya. Besok kalau bansos turun, tuh duit gua kasih lo sekalian beras-berasnya. Beras-berasnya jangan lu hitung. Buset teh. Ilokan, Cep, beras sekarang gua lu suruh hitung. Kejontor bibir gua. Sekarang begini dah. Gua pegang omongan lu. Nanti kalau bansos turun, lu bayar sama gua ya. Pasti. Ah, lu bayar sama gua. Hah? Hei, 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 rokok gua. Buset, buset, rokok gua digondol semua.